Ambo tanyo ka urang sinan, "Batanam mano ko, Gopak?" "Indak." Jadi, dari kini sampai awak mati, tirulah anau ko. Baa anau tu, Pak Ustaz? Tumbuah ndak rago ka ditanam, gadang ndak usah ka dipupuak, barabuik sigai mamanjek. Batangnyo gadang manganduang sagu, makanan anak sanagari jo kudo-kudo malamakan. Ruyuang diambiak ka pincuran, kok dikabuang dibalah-balah, elok ka lantai jo ka kasau, ka paga nan rancak bana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, ari Sinayan di Pasa Baso, sia nan lai manjawek salam, insya Allah masuak sarugo. Buruang balam tabangnyo malam, samakin tabang makin tinggi. Ibu-ibu nan tak manjawek salam, ambo doa lakinyo babini ciek lai. Lai manjawek salam satu? Alhamdulillah, ndak jadi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahyana. Segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan kita kembali. Ba'dama amatana, setelah kita dimatikannya. Itu kepada kita masing-masing sudah kita jalani sepanjang usia kita. Ambo diiduikan pagi, dimatian malam. Itulah 72 tahun. Jago pagi, diiduikan, mati malam. A tandonyo awak mati malam? Ndak ada yang kita ketahui sedang tidur itu. Tu mangko acok urang lalok ko kamaliangan. Nyo ndak tahu. Iya kan? Jadi, tidur tu samo jo mati. Cuma sajo, Allah memberikan nikmat kepada kita, walaupun kita sama dengan orang mati tidur itu, namun semua alat-alat kita ini berfungsi. Paru-paru, ginjal, jantuang, limpo, ya kan? Ah, cuman nan diistirahatkan utak. Ado ndak urang bapikia sadang lalok? Ndak ado. Nan bapikia tu urang jago. Urang nan salah pikirannyo ko, sadang duduak kini ko, ka pulang beko ado ndak tarompa urang nan baru, cek. Ya kan? Alah nyo pikian nah. Nah, beko nyo bao tarompa urang tu pulang. Jadi, urang nan bapikia tu urang jago. Nan paralu kito catat di dalam doa tu kan tigo tu. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilai. Nah, ini finishnya nanti. Nanti ada tidur tu ndak jago-jago lai, malaki hari kiamat. Wa ilaihin nusyur. Ibu-ibu lai tahu ko, baa mangko ustad ko dibuekan teh talua, eh? Ndak tahu dah. Iko ayam nan manyuruah, ndak ambo nan mintak dah. Ayam kalau lah sudah bataluanyo, simaklah di ibu-ibu beko, tu ustad nyo imbau. "Ustad, ustad, ustad." Tu kalua lo taluanyo ciek lai. "Ustad, ustad, ustad." Lai tahu ibu artinyo tu? Iko talua den lah kalua, cak. Buekan ustaz tu teh talua, jan aia putiah ka aia putiah sajo, cak. Jadi, nan manyuruah ayam. Alhamdulillah. Jan mancaliak-caliak juo kamari, ibu ko untuak ambo ko, kama. Kalau wa ilaihin nusyur, ha, kan itu nanti tu, ha, sadonyo. Cuma baganti-ganti. Kalau sarangkek mati se urang kinari ko, sia mandian? Sia mangapani? Ha, jadi baganti-ganti awak mati ko dibuek dek Allah. Ya kan? Kalaulah wa ilaihin nusyur, alai. Kalau kini dek nagari lah moderen, dipanggiakan urang, urang maningga ko diagiah tahu jo mik. Ya kan? Nah, tapi kalau dahulu ndak, jo tabuah. Tabuah tu indak digua urang untuak wakatu masuak, Ustaz? Iyo. Ari rayo manggua tabuah jo urang. Wakatu salat masuak manggua tabuah jo. Urang maningga, cuma bunyinyo balain. Kalau di kampuang ambo, di Kabupaten Agam, kalau ado urang maningga dulu tu, digua tabuah babunyinyo. Ari patang matoari turun, awan ibaraik merah sago, malam nan indak lamo lai. Nyampang tibo saruan Allah, aja sampai singkek paminto. Umua lah tibo di jangkonyo, badan baganjua babaliak pulang ka tampaik asa mulo jadi. Lah tajadi tu, tabuah digua tigo-tigo, badan baganjua babaliak pulang. Jadi tabuah digua tigo-tigo tu, itu bunyinyo. Ha, tu nyo aniang ciek lu. Ha, tu ko nyo ulang lo liak. Ha. Ha, tu lah tahu se urang di rumah, sia lo kan jangkang aja. Di kampuang ambo urang mati tu jangkang namonyo. Siko ah. Ha. Lai samo. Ha. Ah, kalau lah babunyi tabuah tigo-tigo, badan baganjua babaliak pulang ka tampaik asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabingkah. Sabalunnyo badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, langkok sitanggi aia bungo. Bararak lalu ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang salat ampek takbir. Sudah tu manuju ka pusaro, iyo ka pandam pakuburan, tagolek di liang lahat, tanah sabingkah bapakalang, mairiang madok kabilat di bateh papan nan sahalai. Badoroh tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, manyalo sipudiang itam, doa dibaco pangabisan, kubua tatimbun urang pai. Yo. Sasayang-sayang laki ka awak, kalau awak lah mati tu, lai amuahnyo mambuek pondok-pondok ketek, sinan nyo unian awak ka sapakan. Lai tu. Alun tumbuah rumpuik lai di ateh kubua tu, nyo lah bini baliak. Iya kan? Ah, jadi kasih sayang nan ka dicari ko nan mutlak tu sia? Kasih sayang Allah. Iya kan? Kasih sayang manusia ini sementara. Malah kami laki-laki ko ado nan malang, Bu. Ah, malangnyo, Pak Ustaz. Sudah pensiun, gaji kan lah ketek. Ah, bini minta carai lah. Iko ayam ang ndak batalua ko doh lai, pai rangkek lah lai je. Atau alun mati lah tu doh. Cuma gaji ketek dari nan biaso, hanyo usia dek bini. Ado ndak apak-apak nasib nan co itu? Alai ndak. Ya kan? Jadi semuanya di dunia ini sementara. Maka dalam surat Ar-Rahman, Allah berfirman, "Kullu man 'alaiha fan." Apa yang ada di muka bumi ini akan lenyap. Ya kan? Akan lenyap. Tidak akan kekal. Maka cintailah dunia, ya kan? Genggamlah dia dengan tangan. Jangan dunia dicintai dengan hati dan jangan diletakkan di dalam hati. Kalau di tangan, kan mudah salapehnyo tu. Kalau di ati, dipikianyo taruih, "Onde, onde, kok ndak ilang lah ameh den, onde, kok ndak tabaka lah rumah den, eh. Itu dalam hati namonyo disimpan. Kalau di tangan, ndak baa sajo. Sabab suatu saat nanti, kalau Allah masih maizinkan, tangan bisa lo baliak bakarajo. Iya kan? Nah, Bapak Ibu, karano kito sadonyo wa ilaihin nusyur, kita akan kembali kepada Allah, persiapkanlah diri untuk bisa kembali kepada Allah yang dinamakan di dalam bahasa Islam husnul khatimah. Ya kan? Kalau bahaso Piamannyo, happy ending. Itu bahaso Piaman. Kalau bahaso Islam, husnul khatimah. Ya kan? Ikolah nan kito baco tiok jago lalok. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Ah, sudah tu balai. Dibituan tangan ka ateh. Ado nan kuok mah. Ya kan? Ah, sudah tu baru bansua-ansua ka kamar mandi. Untuak pai bauduak. Untuak kito nan gaek-gaek ko jan lansuang kapalo disiram. Banyak urang gaek-gaek ko, Pak, kito liek kan maningga di kamar mandi. Sabab lansuang kapalonyo nyo siram. Awak lah gaek ko darah ndak stabil. Iya kan? Mangko angek tu lari ka dalam baliak. Paniang tampeh. Talaga kapalo ka tembok, dibawo kalua pingsan, maningga. Ndak ciek-ciek tu doh lai, Pak. Jadi, kalau awak lah gaek ko, aturan Nabi kito jalankan taruih. Jadi, kalau lah gaek ko masuak kamar mandi, kaki dulu. Agak 4 minik sakurangnyo kaki se disiram. Ibu-ibu nan lah umua 65, alah picayo baso lah gaek tu. Kalau ndak picayo, ulang-ulang bacamin. Pasti muko ibu lah bantuak taruang bauak. Ndak ka ado muko urang umua 65 tu nan tagang tu doh lai. Lain namo anak SMA bauni ka awak umua 65. Ndak, ndak. Iya kan? Inyiak je. Iya kan? Ah, jadi karena kita dibangunkan oleh Allah kembali, awak nan kini jago baliak ko, Pak, sampai saat ini alun sampai ajal awak ko doh lai. Ado ndak urang ajalnyo sambia lalok tu sampai? Ado nyo jagoan, anak pagi tu, ah, ndak ado lai. Sambia lalok ajalnyo sampai. Ha. Jadi awak nan jago kini ko, alun ado nan sampai ajal ko doh. Tapi sasudah ko, kito ndak tahu. Batanyo ambo ka ibu-ibu, bapak-bapak, nan jago kini ko lai sehat badan taraso? Lai kan? Sehat kan? Tapi bisa ndak kesehatan manjamin awak ndak mati malakik sore beko? Urang dari Sijunjuang, dari Sungai Lansek, dari Dharmasraya, dari Tiumang, dari Sungai Dareh, dari Sungai Rumbai, barangkek jo oto ka pai ka Padang. Mukasuik ati bajalan-jalan sasudah rayo. Ya kan? Pas manurun Sitinjau Lauik, tabiang runtuah. Nyo timbun. Urang tu ka pai sakik tadi ndak? Indak. Jadi nan tak sakik ko, jan picayo bana ndak ka mati malakik sore beko. Ibu-ibu, bapak-bapak, jadi bisa sajo awak sudah mangaji ko beko, salah seorang dari awak maningga. Ah, kecek pangurus masajik jamiak ko, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Dipancuang talang ka turak, diambiak ka sambang dadiah, labiahnyo ka kayu tundo. Malang ndak bisa kito tulak, mujua ndak dapek kito raiah, lah bapisah badan jo nyawo. Salah satu jamaah yang datang ke Masjid Jami' At-Taqwa sudah mendengarkan tausiah Ustaz Ristawardi, tibo di rumah baliau paniang. Nyo bao dek anaknyo ka puskesmas. Tapi lah singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo. Ternyata pecah pembuluh darah beliau di kepala, ndak tertolong lagi. Sekarang jenazah sudah terbujur di rumah duka. Nanti sudah pukua 10, urang ka manyalanggarakan mayik, pai kito basamo-samo manjanguak ka sinan. Ha. Tu awak apo? Tairat, sia maningga, sia maningga, sia maningga, sia maningga, Kak, sia maningga ni. Itu nan basanda di dindiang mandanga kaji tu, cek. Ya kan? Ini bapak-bapak, ibu-ibu. Bisa ndak? Bisa? Ibu nan basanda jan takuik lah. Itu contoh saja. Jadi bisa sasudah mandanga kaji ko awak mati. Atau mangko jan ditinggaan salat. Kalau awak mati dalam keadaan maninggaan salat, ya kan? Caliak di rumah beko surek At-Taubah ayat 84. At-Taubah ayat 84. A kecek Allah dalam ayat tu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. "Wala tusalli ala ahadim mata abadau." Jan engkau salatkan jenazah urang nan mati, inyo indak salat. Indak buliah disalatkan. Cuma urang Minang ko raso-raso ko. Nyo kan lai basyahadat. Ndak nai nyo salat, nyo kan lai basyahadat. Yo sambayang adaik ge lah awak. Ha, ado lo sambayang adaik lai. Ndak ada salat adat itu. Syarak ndak bisa dikalahkan dek adat. Tapi kalau adat basandi syarak, harus. Ya kan? Sudah tu kecek Allah, "Wala taqum ala qabrihi." Jan ado upacara di kubuanyo, sudah dibanaman pulang sajo. Ndak ado mandoa sagalo macam di kubuanyo tu. Padia sajo. Bab itu, "Innal ladzina kafaru," inyo, "walladzina kafaru billah wa rasulih wa matu wa hum fasiqun." Inyo engkar ka Allah dan matinya dalam keadaan fasik. Surah At-Taubah ayat 84. Kalau ibu mamacik HP Android, mudah tu mancarinya kini. Ni kan, mudah mancari ayat. "Wala tusalli ala ahadim minhum mata abada wala taqum ala qabrihi, innahum kafaru billahi wa rasulih wa matu wa hum fasiqun." Ado urang manunjuak, "Buya, ambo caliak asbabun nuzul ayat tu, nan tak buliah disalatkan tu urang munafik." Iyo, Pak. Kalau urang mangaku Islam, pi nyo ndak salat, munafik ndak? Munafik, Pak. Karano batuka muluik jo ati. Nyo basahadat, tapi ndak ado realisasinyo. Sesuatu bangunan kalau kurang ciek, lai amuahnyo tagak? Indak. Tadi malam baliau bacurito, baliau dari Muaro Paneh, mungkin pagi ko ndak datang kamari. "Ustaz alah mancaliak urang managak rumah bagonjong ko dulu?" "Lai, Pak. Lah pernah mancaliak, karano umua ambo lah 72." Ruponyo urang mambuek rumah gadang ko dulu, Pak. Ditabang kayu di rimbo, ah, tu dielo ka tapi jalan. Nan untuak tonggak. Atulah ado se urang kampuang beko ko, "Di ma rumah ka batagakan ko, Mak?" "Sinan." Kayu nan lah taungguak tu, ndak ado main upah tu. Hanyo elo se urang ciek-ciek. Dilatakan ka parumahan tu. Baiko sia nan pandai batukang datang mambawa paek, mambawa katam sagalo macamnyo. Dahulu alun ado paku basi, tu dilubangi jo bor, kemudian dipasak jo batuang. Iya kan? Lah sudah paek, dipaek tonggak, rasuak, palanca, paran. Paran nan di ateh ko, nan di rumah patang nan di ateh. Ah, lah dipasang, lah disampa jo pasak tadi. Dikabek lai ujuangnyo. Dielo samo-samo. Adek hebatnyo urang awak ko mambuek rumah gadang, guntiangnyo mode itu ah. Iyo itu enti urang gadang. Ndak luruih doh, Pak. Ha. Bantuak kapa. Ya kan? Kenapa? Urang nan pai ka nagari awak ko dulu dari Timur Tengah. Jadi nyo manyubarangi lauik. Anyo tiru badan kapa tu untuak buek rumah. Ah, dielo basamo-samo. Baru dipasang paran. Di ateh paran dipasang kudo-kudo. Di ateh kudo-kudo dipasang kasau. Di ateh kasau dipasang lae. Di ateh lae baru dipasang atok. Atoknyo ijuak. Tapi ndak tirih. Padoan tukang-tukang dahulu tu ndak ado kuliah di Fakultas Sipil Unand tu. Ndak ado sorang tu. Kini lah insinyur itu urang, sabanta ratak bangunan. Bara banyak rumah gadang di Sungayang, siko di Muaro Labuah. Lai ado nan runtuah di gampo? Ndak ado doh, Pak. Karano nyo baitu, dipasak jo kayu. Jadi, kalau ari gampo, nyo fleksibel. Fleksibel baso Piamannyo. Ha. Kalau rumah kini, nan dari batu ko, bantuak urang dijiin, nyo kanai gampo. Runtuah lai. A ma nan hebat urang dulu jo urang kini mambuek rumah. Ado awak padia se lapuak rumah tu. Pelok am baliak. Lai tadanga dek ibuk tu. Iya kan? Payah urang gaek awak dulu mambuek tu. Gotong royong tu. Kalau limo anak padusi, limo ruang lah rumah tu. Kalau ampek anak padusi, ampek ruang lah rumah tu. Iya kan? Ah, macam itu. Kalau ka mambangun awak badakek rumah ko, sampaian dulu ka tetangga tu, "Ambo ka mambangun iko, agak tatinggi, baa?" "Oh, ka tampek ambo se pai aia sudah tu lai, Pak, ndak jadi dibangun doh." Ah, sabagian urang ndak ado ngecek-ngecek ka tetangga. Kutiko tukang karajo, balasi-lasi kasiak ka atok urang. Sudah tukang tu manokok-nokok, labiah-labiahnyo rumah Perumnas. Rumah Perumnas ko ka Sarangkai mah. Ah, manokok urang sabalah tadanga tu. Iya kan? Ah, tu mangko awak harus batanyo dulu. Nah. Di ambo magiah namo, se ndak barani ambo Perumnas tu, Pak. Bab itu, sabab dulu bakredit rumah tu. PT Semen Padang mambayia saparo. Ah, dulu kami agiah namo Perumtang, perumahan barutang. Alah lunas, baru barubah namonyo Perumnas. Ha. Ado urang nan batanyo ka ambo lah gaek ko, "Indak riba tu, Ustaz?" Iyo. Tapi ambo alun tahu sari tu lai. Umua ambo 32. Iya kan? Jadi, nan lah talonsong awak riba, kemudian awak baranti, iya kan? Awak baranti mangalakukan riba, tu minta ampun awak. Ah, tu awak diampunan dek Allah. Jadi, nan lah talonsong, Bu, kalau ado, antian lai, tu minta ampun. Jan dibuek baliak. Nyo ampunan dek Allah. Nan tak diampun Allah, doso ciek sajo. Doso mempersekutukan Allah. Atau iyo ndak diampunkan dek Allah. Tapi doso riba, doso zina, itu diampunkan dek Allah. Tapi ndak dibuek baliak. Jan suruah manyurang makan sabalado. Ha, nyo makan sabalado, ya kan? Dek beko nyo ni ka tangah sabalado ko ndak, padeh bana aja. Itulah makan malam ko, sabalado tadi mah. Hanyo tanyo lo liak. Pi padeh dak? Ndak ado padeh-padeh lamak. Mambuek doso ko memang lah lamak. Sahinggonyo timbua pameo di urang kini, ya kan? Ha, urang selingkuh, kan ndak bininyo nan nyo pergauli tu doh. Ya kan? Ha, ba sababnyo? Iyo maubah istilah tadi. Mancaliak bini awak, titiak salemo. Mancaliak bini urang, titiak salero. Ha, tu nyo. Itulah nan salah parjalanan iduik. Dek iblis itu nan nyo suruah. Jadi, sakali lai ambo doakan jamaah ko sasuai jo namo musajik, Musajik Jamiat Taqwa. Keseluruhnya jamaah ini jadi orang takwa. Bu, oh Bu, Ibu sudah hari rayo, sudah bulan puaso, kama pai bajalan-jalan? Oh, ka sawah. Alhamdulillah, karano awak memang banyak ka sawah. Dek ambo, ambo ditakdirkan dek Allah jadi ustad, ambo tu banyak pai badakwah. Ka sawah lah 50 tahun indak. Pandai ustad ka sawah? Pandai. Bab itu, urang gaek ambo urang tani. Iya kan? Di kampuang ambo tu dulu, batani tu nan paliang sulik mangarajoannyo baladang timbakau, Pak. Di kampuang namonyo Santo. Nan untuak rokok ko. Itu baambun kan malam tu, sudah basaik tu, bajamua paneh, baambun malam. Atu bagi saka tanguli. Atu ko urang marokok tu, Pak, tapiciang-piciang matonyo. Tapi tanyato manuruik kesehatan, tembakau nan lah disiram jo tangguli, batambah tinggi nikotinnyo, batambah capek paru-paru rusak. Kalau diiruik, iyo lamak. Tanyolah ka urang parokok. Ado urang parokok ko, Pak, Pak lah rusak paru-paru, Pak, Pak, barantilah marokok. Kecek anaknyo tu mah, anaknyo dokter paru-paru. Aden pado baranti marokok, rancak carai jo amak ang lah, cek. Tu ini. Ya kan? Tu. Aceh tu urang candu marokok ko. Urang parokok caliaklah bajunyo, banyak tabuak-tabuak. Ya kan? Kok rokok cangkeh, jatuah ka, langsung tabaka. Baju ko kini kan ndak banyak katun doh. Banyak dasarnyo gatah. Ado urang dek rajin salat tahajud, ado jajak sujuik siko. Itam. Hanyo persoalkan di urang tu. Ya kan, basangajo lo kaniang itam, banyak urang nan sujuik je. Bibia itam dek marokok, ndak nyo persoalan di urang. Tapi kaniang itam dek sujuik, kama pangana urang tu. Ini bapak-bapak ini. Iya ndak? Bu, bisuak ko pailah bajalan-jalan ka Pariaman. Kan ndak gadang doh ongkos oto tu doh. Manga tu, Ustaz? Mancaliak baruak bacamin. Manyeo 3.000. Ya kan? Baa baruak bacamin tu, Ustaz? Nyo caliak wajahnyo di kaco tu. Ambo tanyo ka tukang baruak nan mampaseoan tu, "Lah bara lamonyo baruak ko pandai bacamin ko?" "Oh, kalau agak 4 taun lah, Pak," cek. "Lai ado parubahan dirinyo sudah bacamin tu?" cek. Tagalak lo tukang baruak tu. Aratinyo baruak tu sudah bacamin, ndak barubah doh. Kalau lai baruak tu tumbuah pangananyo nan elok, sudah bacamin, tu nyo pai ka tukang jaik. "Ah, ka baruak ko ka mambuek baju agak sapasang lah dah." Ha, ma takana den pakai baju satinggi tu karambia den panjek. Batilanjang sakatehnyo tonton di urang di bawah. Hanyo video lo tu je. Sadang Ustaz Ristawardi se indak barani, ko indak, ko kan indak kewajiban ko kupiah ko. Tapi jangga bantuaknyo kalau ustaz indak bakupiah mangaji. Iya ndak? Badoso ge indak, indak ado kaitannyo ko. Ah, tapi urang gaek-gaek kaum muslimin, karajo tu disasuaian jo kaadaan. Kalau maracak kudo, buliah batopi lakan, baju kaus, sepatu tabuang. Ya kan? Tu dipakai galang aka baha, cincin sapanuah tangan. Buliah tu. Ha. Kok kau cincinnyo jadi ustaz, kok ciek sajo. Ya kan? Untuk hiasan tangan, jan sampai sado jari, ko dukun ustaz ko kini. Ayo, ayo. Tu bapak-bapak ini. Ya kan? Jadi sasuai. Ibu bapak. Jadi bitu ruak kabuek nang baju lai. Tu bitu andaknyo kan. Tapi sajak baruak pandai bacamin lah 4 taun, lai ado pangananyo nak babaju? Nah, indak. Di sudah hari rayo ko, kalau ndak ado parubahan awak ka nan baiak doh, bantuak-bantuak dahulu jo. Atu samo se awak jo baruak bacamin. Jadi, kalau kurang rajin awak salat bajamaah ka musajik, sudah ko awak rajin lai. Tu pitaruah ambo ciek ka kamanakan ambo ko lah ambo sampaian patang. Ustad ko jan dipiliah. Sia nan dapek nyo undang dek pangurus, paiak samo-samo. Jan ustad ko dikultuskan. Ambo kalau ndak ustad tu ngaji, ndak pai ambo doh. Bah, takantuak mato awak. Nyo ustad tu ndak ka manjagoan awak takantuak doh, manyampaian kaji. Ya kan? Cuma jan ngibuk samokan, bacaro panyampaian tu babeda-beda, itu paragih Allah. Ambo sarupo nan ibuk caliak sajak mangaji patang, sajak ka patang, itu paragih Allah ka ambo. Ndak bisa ditiru urang tu doh, Pak. Ya. Lain lo UAS, lain lo Zainuddin MZ. Zainuddin MZ tu, Pak, ribuan urang di lapangan mancaliak se ka inyo tu. Bacaronyo bapidato tu. Ndak manggarik urang tu. Ya kan? Tapukau urang mandanganyo mangecek tu. Nah, itu paragih Allah. Ya kan? Lain lo Arifin Alham, manangih se jamaah taruih dinyo. Kan? Nyo kajian nan sadiah-sadiah se. Ha. Ado lo ustad ko, bapak-bapak, bacurito urang babini se. Ah, pulang ngaji tu, tambah bini urang. Ya kan? Ya kan? Jadi, tidak usah ustad ini kita kultuskan. Ya kan? Sia nan dapek diundang, ah, itu. Den kalau ndak ustad tu ngaji, ndak pai surau doh. Jangan. Tu dikultuskan namanya. Kemudian, bapak-bapak dan ibu-ibu, para jamaah yang terhormat. Ibu pernah ndak pai ka Lintau? Lai kan? Nah, ado. Di Lintau tu a nan banyak? Anau, Pak. Anau jo sampie. Naiak awak dari Sungayang taruih ka Andaleh, Baruah Bukik, yo ambo mangko tantu di ambo kampuang urang tu, dek lah diundang urang mangaji, itu se sababnyo tu nyo. Di Padang mungkin labiah tahu ambo jalan-jalan tasalek dari urang Padang nan tak pajalan. Iya kan? Misalnyo nyo tingga di Kelurahan Baringin, nyo ka sawah sinan. Lai ka pai nyo ka Aia Tawa? Indak. Ambo dek tahun 83 jadi mubalih, tu ambo bali Honda ciek. Kama jalan nan ka dakek pai mangaji di Padang tu jaleh dek ambo tu. Ndak paralu pakai map. Karano lah batahun-tahun. Iya kan? Nah, kaum muslimin, para jamaah, bapak-bapak dan ibu-ibu yang terhormat, maka jalan yang akan kito tampuh tu, urang Minang mangecek jalan nan pasa. Jadi, di Lintau tu banyak anau. Ambo tanyo ka urang sinan, "Batanam anau ko, Pak?" "Indak." Jadi, dari kini sampai awak mati, tirulah anau ko. Baa anau tu, Pak Ustaz? Tumbuah ndak rago ka ditanam, gadang ndak usah ka dipupuak, barabuik sigai mamanjek. Batangnyo gadang manganduang sagu, makanan anak sanagari jo kudo-kudo malamakan. Ruyuang diambiak ka pincuran, kok dikabuang dibalah-balah, elok ka lantai jo ka kasau, ka paga nan rancak bana. Daun nan tuo jadi atok, nan pucuak ka daun rokok, buahnyo bisa manjadi buah tap. Ya kan? Buah lamak nironyo manih, kok diabuih manjadi saka, diparam tuak namonyo, lah rasan manjadi cuko. Lai ka namuah miang nan lakek di palapahnyo, paguno karabuak api. Sabalun tibo kewe jo ronson, catuih takiak rang namokan, jo rabuak mangkonyo iduik. Jadi, anau tu ndak tabuang ciek juo. Kok nyampang jatuah silaro tuo, jatuah balungguak di rumpunnyo, indak manggaduah kiri kanan. Indak mamiliah tampek tumbuah, di gurun di tanah data, walau di tanah lapuang, inyo basanang ati juo. Iya kan? Ah, kalau indak ado ka tonggak, ka sagalo macam batang anau tu dek urang, dikabuang urang saiko. Itu untuak makanan kudo. Nan dibuek urang cindua, makanan awak. Nan jadi niro, minuman awak. Tapi kalau diparam gak 2 malam, tu aramnyo dimakan, jadi tuaknyo. Tuak tu diparam lo 2 malam, jadi cuko, halal lo baliak. Cubo bayangan, Pak. Cuitu Allah mancontohan ka awak anau tu. Jadi, tirulah batang anau. Jan sarupo rumpuik kiambang, ndak bapandirian. Ha. Kateh pucuak ndak sampai, ka bawah urek tagantuang. Dek angin badan batundo, konon kok ombak maampehan. Tu rumpuik kiambang. Nah, sajak ambo mangecek tadi sampai kini ko, kalau ado talonsong-lonsong, manuruik apak salah nan ambo kecek tu jo ibu, dari ujuang kaki sampai ujuang rambuik, jan disumpahi ambo ndak. Maafkan se ambo dih. Sudah bini ambo lah mati, tu ambo ibu sumpahi lo. Ya kan? Ha, ini ibaratnyo. Lah, doa jo ambo sehat. Bab itu, buliah pai jo ambo ka Kinari ko. Cuma saba manunggu jadual. Ndak buliah disasakan. Ha, karano ado nan paliang jauah ka ambo turuik, urang Minang marantau sinan, ciek di Qatar. Qatar tu tampek urang Piala Dunia patang ko. Ha, ka diundang urang ka sinan, ciek lai ka Japang. Ha. Kalau iyo ambo jadi tu, ah. Kalau bahaso Arab, alai lah agak pandai ambo sajak sekolah pesantren tu. Kalau bahaso Japang tu dipelajari saketek. Saindak-indaknyo untuak ditanyo urang imigrasi se. Kok indaknyo, ka mananyo jo bahaso Inggris nyo. Tapi kalau dijawek jo bahaso Japang tu gadang atinyo. Oh, bisa apak ko bahaso awak macam. Nah. Hanyo tanyo misalnyo jo bahaso Inggris kan, "Ang urang ma?" ceh. Caliak paspor awak tu. Ah, jawek awak, dijawek jo bahaso Japang. "Watashi wa Indonesian desu." Nah, ambo urang Indonesia. Tu nyo tanyo jo bahaso Inggris lai. "What's your name?" ceh. "Sia namo ang?" ceh. "Domo arigato gozaimasu, master. My name Ristawardi desu," ceh. Gadang ndak atinyo? Gadang. Ah, tahu urang, lai suko urang ko bahaso awak. Kalau ndak paham awak bahaso ko, Bu, bisa jadi panyakik. Dulu awak kan pernah dijajah Japang. Bara? 3,5 tahun. Urang Payakumbuah kan manggaleh kalamai tu, lai takana. Ha, kini lah sadonyo urang manggaleh kalamai ko, ndak urang Payakumbuah sajo lai. Samo jo Sanjai. Dulu kan urang Sanjai mambuek karupuak ko. Ha, kini sembarang urang sajo mambuek karupuak ko. Jo Cino-Cino lah pandai. Masuaklah tantara Japang ko ka Pasa Payokumbuah. Ah, kecek ibu-ibu ko, "Bolilah, Wan." Balilah, Tuan. Kan itu tu. Ha, bahaso Payakumbuah kan bairama. Malayuak, "Bolilah, Wan." Lai mangarati Japang? Indak. Batanyo Japang ko, "Kore wa nan desu ka?" Iko a nan ibu galeh ko, bahaso Japangnyo kore wa. Ah, kecek ibu ko, ko kalamai ndak nan koreh ko doh, Wan. Kan? Iko nan lombuak ko, cek. Lai nyambuang bahaso tu? Indak. Berang Japang ko. Japang kalau berang, lai tahu ibu, a nan nyo baco. Kalau urang awak kan ampek nyo baco. Ah, Japang ndak. Bagero, cek. Indak cameh ibu ko doh, walaupun Japang tu lah berang. Ndak bagulo doh, Wan, basoka, cek. Lai nyambuang bahaso tu? Indak. Jadi, kok ka pai ambo ka Japang, alhamdulillah, untuak bahaso palabuahan lah bisa. Doaan se ambo dih. Yo, yo. Sudah tu beko, insyaallah sampai jo ka Kinari. Ibu, bapak yang terhormat, kali diagiah maaf ambo tu, ah. Mudah-mudahan ibu-ibu sehat. Sudah tu rajin baibadat. Sudah tu tambah nan wajib jo nan sunat. Mudah-mudahan dapek berkat. Nah, kemudian dimasuakkan dek Allah ka sarugo. Ya Allah, masuakkanlah urang Kinari ko, ya Allah, ka dalam sarugo sadonyo. Sabab siko urang Islam sadonyo ko, ya Allah. Iya kan? Masuakkanlah nyo ka sarugo, ya Allah, walaupun nyo lalok mandanga kaji. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.